parlait quand personne n'écoutait. Il insistait quand le monde avançait. Dans le confort des certitudes tranquilles, ces avertissements semblaient inutiles. Il disait que les peuples ne sont pas interchangeables, que l'histoire forge des racines durables. Quand tout jurait que les frontières s'effacent, il rappelait leur rôle, leurs traces. Il parlait de mondialisation sans frein, de nations réduites à de simples moyens. On riait, on détournait les yeux, le temps avançait, silencieux. Le menhir, debout dans le vent, pas prophète, mais observant. Il voyait les lignes de fracture bien avant qu'elles deviennent blessures. Le menhir, bloc immobile, à contre-courant d'un monde docile. Vision trop tôt, parole en avance, que l'histoire remette en balance. Il parlait d'insécurité avant les chiffres, quand le mot dérangeait les livres, de tension née de l'aveuglement, d'un déni confortable mais pesant. Il disait que la politique sans peuple devient vite une langue trop simple, que la démocratie sans enracinement se fragilise lentement. On l'a combattu, rejeté, caricaturé, mais certaines alertes ont traversé les décennies, les gouvernements, et sont revenus autrement. Le menhir, debout dans le vent, ni absous, ni repentant. Il pointait ce que d'autres taisaient, bien avant que cela s'impose au présent. Ce n'est pas l'homme que l'on juge ici, mais des idées face au temps qui fuit. Certaines tombent, d'autres restent, quand l'histoire fait ses propres tests. Le menhir, figure de granit, ni blanchie ni réduite, celui qui avait vu trop tôt ce que d'autres n'ont vu qu'après coup. Le temps ne